tiga perkara asas dalam kehidupan, yaitu nasihat bijak dari Ali bin Abi Thalib. Satu dah kita bahas, yaitu nasihatnya apa? Inna min na'imid dunya yakfikal Islam. Daripada sekian banyak nikmat-nikmat Allah di dunia yang kita terima, maka yang paling tinggi nilainya itu nikmat Islam. Itu paling tinggi. Nikmat iman dan Islam itu nikmat yang paling tinggi. Saya sudah bahas minggu lalu, tidak akan mengulang lagi sebab kalau diulang kita tak ada time. Okay. Kita sekarang masuk kepada yang kedua, nasihatnya apa? Wa inna minas syughli yakfika ta'atus syughla. Dari sekian banyak kesibukan di dunia kita, sibuk kerja, sibuk meneksi, sibuk jualan, sibuk sana, sibuklah, tak ada masalah. Tak ada masalah. Tetapi apapun kesibukan yang kita buat, jadikan kesibukan itu nilainya ibadah. Itu yang paling penting. Boleh, sibuklah, tak ada masalah. Orang sibuk kerja, boleh, tak ada masalah. Sibuk jualan, boleh, tak ada masalah. Bagaimana waktu kesibukan itu ada nilai ibadah, itu yang paling penting. Kadang orang sibuk-sibuk sampai lupa ibadah, bahkan buat haram jadah lagi. Itu dia. Sudah tak ibadah, buat perkara haram jadah. Itu lagi susah. Okey. Ibadah itu jangan ingat solat, haji, puasa, bukan. Luas ibadah ini. Ibadah ini apa? Apapun perbuatan yang mengundang ridha Allah, itu ibadah. Itu dia. Itu konsep ibadah. Jadi jangan ingat ibadah ini cuma solat, ibadah cuma haji, tidak. Apapun. Membuang duri di jalan, niatnya supaya orang lain selamat, ibadah itu. Ibadah. Ada orang tua jalan di lampu merah agak susah, kita tuntun, itu ibadah. Kita lagi duduk di bas, ada orang tua berdiri, kita pun tawarkan silakan duduk sini, itu ibadah. Jadi jangan anggap ibadah ini cuma solat, puasa, jangan. Nanti sikit dia. Jadi ibadah ini luas. Jadi silakan sibuk sesibuk apapun, tapi jangan pernah lupa dengan ibadah. Itu yang penting. Karena Allah memang ciptakan kita, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak ciptakan jin dan manusia, kata Allah, kecuali ibadah. Okey, saya sedikit menyentuh di sini biar kita faham sikit aja. Ini kacamata dibuat untuk apa? Kalau saya pakai tulisan jadi besar, saya boleh baca. Artinya ada guna lah, ada manfaat. Tujuannya saya baca boleh, ada manfaat. Mikrofon ni gunanya apa? Kalau saya cakap pelan, suara boleh keluar besar, ada manfaat. Artinya apa? Sesuatu yang dibuat, sesuatu yang diciptakan, tentu ada manfaatnya. Sekarang Allah ciptakan kita, apa tujuannya? Itu tujuannya ibadah. Buat tak ibadah dia, kalau dia buat ada manfaat dia. Nah, kalau tak ada buat, berarti inilah orang yang tak ada manfaat. Kalau orang Kelang Serai cakap apa, tak guna punya orang, inilah dia. Yang kita cakap dulu, tak guna punya orang, inilah dia. Orang yang tidak melakukan ibadah. Sedikit tambahan, sekedar ulangan, biar kita faham. Kadang-kadang lambat juga nak faham. Rukun Islam 5. 5. Syahadat, solat, zakat, puasa, haji. Okey? Rukun Islam 5. Saya pegang pen. Ini ibarat pen ni ibarat Islam. Maka dipegang oleh 5 rukun. Ini selalu saya sampaikan biar orang mudah faham. Pegang Islam ni. Kita pegang pen. Kita ambil dari bawah, haji. Haji, ibadah haji, rukun haji, tidak semua orang Islam wajib. Kalau dia miskin macam mana, dia tak mampu macam mana, maka dia tidak wajib haji, karena dia tidak mampu.
Maka Rasulullah mengatakan yaumul Jum'ah hijjulil fuqara. Hari Jumat itu hajinya orang miskin. Okey. Satu lepas. Walaupun dia tidak haji, tapi masih dia pegang itu Islam, masih kuat dia pegang Islam. Sekarang puasa. Puasa pun kadang-kadang ada orang tak wajib. Siapa? Orang sakit. Macam mana? Ya kan? Orang sakit berkepanjangan, tak wajib puasa dia. Atau wanita dalam keadaan hamil, dia tak wajib puasa. Yang sedang menyusu, artinya dia boleh lepas. Ada juga dilepaskan. Jadi walaupun dia tidak haji, dia tidak puasa, tapi masih kuat dia pegang Islam. Masih Islam. Zakat. Zakat pun tak semua orang wajib. Kalau orang tak mampu macam mana? Orang miskin macam mana zakat? Boleh lepaskan zakat. Bayangkan, dia tidak haji, dia tidak puasa, dia tidak zakat, masih Islam. Kerana masih pegang dua ni. Apa yang dua ni? Syahadat dengan salat. Ini kalau lepas salah satu, lepas Islamnya. Ini jangan lepaskan ini. Dia sudah tidak haji, sudah tak puasa, sudah tak zakat, sudah tak solat. Macam mana? Lepas Islamnya itu. Hati-hati. Kadang-kadang orang ngaku Islam, kita sedih kadang-kadang. Dua ni tak boleh lepas. Solat lepas, tak buat, tak jatuh dia. Syahadat lepas pun jatuh. Dua ni tak boleh jatuh orang Islam. Salah satu, tak boleh. Kalau lepas salah satu, habis itu. Makanya bersyukur jadi orang Islam. Jadi ibadah itu penting. Okey. Macam mana kita cara mengisi ibadah seharian? Jamaah bangun tidur. Bagaimana? Kita pagi itu dah ada ibadah. Maka bangun dari tidur, Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wahai orang-orang yang beriman. Allah panggil orang-orang yang beriman. Jamaah ni selalu saya sampaikan, kalau nama kita Zainal, orang panggil wahai Zainal, pasti Zainal nyaut saya Pak Ustaz. Yang nama Karim dia tak nyaut, yang nama Muhammad takkan nyaut. Kenapa? Karena dia merasa tak dipanggil. Yang nama Zainal menyaut, ya kan? Sama, bila Allah panggil wahai orang beriman, merasa tak punya iman, merasa dia akan datang, ada apa Allah panggil aku? Allah kata apa? Berzikirlah banyak-banyak, bertasbihlah pagi dan petang. Jadi bangun saja dari tidur, saya ulang balik, begitu celik mata bangun tidur, ucapan pertama minimal paling tidak Alhamdulillah. Itu paling tidak itu. Kalau boleh panjang sikit. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Tapi paling tidaklah Alhamdulillah, kerana Allah masih beri kita peluang hidup lagi. Artinya apa? Kita memulai hidup kita dengan rasa syukur kepada Allah. Apa kata Allah? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La in syakartum la azidannakum. Kata Allah, kalau kau pandai bersyukur atas nikmat yang aku berikan, nanti aku tambahlah. Jadi kalau kita pagi-pagi memulai hidup dengan syukur, nikmat datang mengalir terus. Tapi kalau mulai alamak hari ini tired, alamak hari-hari pagi dah kufur nikmat. Wala in kafartum min azabi lasyadid. Tapi kalau kita engkar akan nikmat Allah, bangun tidur, boleh bangun itu nikmat Allah. Bayangkan sekali tidur tak bangun je, sekali bangun pusara abadi, tak kesenaya aja. Itu satu. Mulai hidup dengan bersyukur. Itu satu. Yang kedua, silakan anak driver taksi pergi, tak ada masalah. Solat subuh jamaah. Ada satu kejadian di zaman Rasulullah SAW, ketika ada satu laki-laki masuk
dia agak masbuk datangnya. Lalu selepas solat subuh dia solat 2 rakaat. Padahal selepas solat subuh kan tidak ada solat sunat, tapi dia ada solat sunat. Dia solat sunat. Maka Nabi tegur dia. Rasulullah kata, engkau solat apa lagi? Selepas solat subuh tak ada solat sunat. Maka dia cakap apa? Ya Rasulullah, saya sudah terbiasa solat sunat fajar, solat sunat sebelum subuh. Tadi kalau saya buat solat sunat fajar, maka saya tak dapat solat berjamaah subuh. Makanya saya solat jamaah subuh dulu. Selepas solat jamaah subuh, maka saya buat solat sunat fajar. Kenapa? Sudah terbiasa. Nabi diamkan, arti dibolehkan. Kenapa? Karena besarnya fadilah solat sunat fajar itu. Barang siapa dapat melakukan solat sunat fajar 2 rakaat, artinya solat sunat sebelum subuh, itu fadilahnya lebih baik dari semua apa yang ada di dunia. Bayangkan, sayang. Jadi mulai paginya dengan ucapan alhamdulillah minimal, lalu solat. Ini kunci solat. Okey, lepas solat silakan berzikir. Silakan. Dah? Nak buka kedai bukalah, nak kerja-kerjalah, tak ada masalah, tak dilarang. Yang penting dia bekerja ada nilai ibadah. Bahawa dia bekerja untuk mencari nafkah rezeki Allah, menghidupkan isteri dan anaknya. Okey. Jamaah yang berbahagia, ya, cuba diusahakan, ya, ketika berangkat kerja, apakah meneksi, apakah jualan, terserahlah, beruduk keluar rumah itu. Kenapa? Karena orang yang dalam keadaan beruduk, insya Allah tidak akan terjadi kecelakaan buat dirinya. Orang dengki pun tak jadi. Sebab orang dalam keadaan uduk itu dijamin keselamatannya. Usahakan berangkat kerja beruduk. Usahakan itu. Nah, dalam Al-Quran surah Al-Baqarah, ayat 172, ini supaya kita jadi ibadah semua. Sibuk kerja, sibuk, tak ada masalah. Tapi saya ingin kesibukan saya jadi ibadah, itu yang paling penting. Maka dalam surah Al-Baqarah ayat 172, Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Sekali lagi Allah panggil, wahai orang-orang yang beriman, ya, kulu min thayyibati ma razaqnakum, makanlah rezeki, carilah rezeki yang baik-baik yang aku berikan. Ingat, rezeki yang baik-baik yang aku berikan. Jangan sentuh rezeki yang haram. Kalau kita sentuh rezeki yang haram, sumber yang haram, maka hilang nilai ibadahnya. Nabata minasuti min haram fannaru aulabi. Setiap daging yang tumbuh dari yang haram, maka neraka lebih baik buat dirinya. Jadi silakan bekerja. Kerja apa terserah, tak ada masalah. Sepanjang kerja itu halal lah. Maka jangan sampai kita mencari rezeki dengan sumber yang haram, dengan menipu, dengan buat perkara yang tak baik. Itu jangan. Makan rezeki yang halal. Dan Allah memang berikan rezeki yang halal, tapi iblis suka cocok kadang-kadang ambil dengan haram. Saya tengok ada juga orang kita ni kadang-kadang sembahyang, beli nombor ekor juga, kadang-kadang susah. Bayang kita beli nombor. Ini orang tak mengerti. Cubalah orang yang beli nombor rekor, yang beli judi itu dia tidak yakin kepada Allah. Tauhidnya rosak itu. Sebab kalau dia betul-betul bertauhid, dia faham betul bahwa Allah yang menentukan rezeki. Allah bertanggungjawab. Pasti. Anak kita pun tak risau soal makan minum, kerana dia yakin mak bapak dia siapkan. Kalau kita mak bapak bertanggungjawab pada anak, takkan Allah tak tanggungjawab kepada hambanya. Buka surat Al-Hud
Surat Hud ayat 6. Surat Hud ayat 6 tu jelas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Tiada binatang yang melata, binatang kata Allah, aku siapkan rezekinya. Kalau binatang Allah siapkan rezekinya, kita ni makhluk Allah yang paling sempurna, paling baik, takkan Allah tak siapkan, brother? Apa dah risau sangat? Tidak ada dalam sejarah Allah tak kasih rezeki. Tinggal lagi bagaimana cara kita menjemput rezeki. Itu aja masalah. Okey, silakan bekerja, tak ada masalah. Cari rezeki yang halal, yang baik halal. Nah, yang kedua apa? Waskuru lillah. Dan senantiasalah kau bersyukur. Kita usaha, betul. Saya buat taksi, usaha. Saya ikhtiar. Ikhtiar apa? Saya pusing Orchard, Geylang, ikhtiar. Jangan buat taksi betul, pusing Pusara Aman, Pusara Abadi, kat kuburnya pusing. Nanti balik-balik tak ada penumpang, Ustaz. Mana ada penumpang yang kau pusing kat kubur? Usaha betul, ikhtiar tak betul. Jual nasi, usaha. Layan orang baik-baik, itu ikhtiar. Okey? Usaha sudah, ikhtiar sudah, doa pun sudah. Lalu hasil itu wajib Allah. Kita tak wajib tentukan. Berapapun hasilnya, maka wajib tawakal. Itu tawakal. Jadi tawakal ni last choice, bukan awal. Jangan pula lari, aku tak kisah tawakal. Belum apa-apa dah tawakal. Aku kerja tak kerja tawakal. Mana boleh tawakal ni terakhir, bukan awal. Ya. Jadi pertama, sumber rezekinya halal. Kedua, berapa dapat, dia tetap bersyukur. Waskurulillah, bersyukur. Apa kata Allah? In kuntum iyyahu ta'budun, kalau engkau mau termasuk orang-orang yang beribadah. Begitu. Dalam bahasa mudah, kalau engkau kata Allah nak jadi ahli ibadah, supaya dihitung menjadi orang-orang yang beribadah, satu, cari rezeki yang halal, yang baik. Yang kedua, jadilah hamba yang pandai bersyukur. Ya, baik. InsyaAllah bermanfaat, kerana ini time kerja. Yang benar dari Allah, yang salah dari saya.